Усалдын улуун курбах нэхлеген балаганнаг бөһөлөгөр улахан юрүү тас койду. Бу кыры хытарагаяк нэхленелаг бөһөлөккө ыллыкта хойдак саналаг жаналар болан Оскола саджетин турур субуттарын улуус республика салтатыйан олоққа келдердилер. Балаганнаг кенчари чатын үйрагы баһылыр кахатын үйрүлөгө халдытын Ольга Шипилева сюжеттен көрөн. Курбухак нәйлеген балаганнаг бөһөлөгөр саңа сылы көрсө үйрак кыһыта, алын сүйөк оскола саадын саңа жете жендеен огоймак жон серге улахан үйрүтүнөн болла. Оскола улаханы сырдыгын раагы карыстыакпыт карыкпыт ары растык тутукпыт. Кырчыкта кеңен сылаагын сырдыгын саңа үйрак кыһыта. Бүгүн бу жага балаганнаг кенчари чата алта ого саадын итилээчте хуюллар үз уолого үйөрөнөр. Саңа оскола улахан кең элбек Албах остарда хиген, кластарда хиген. Улахан улахан залда. Бос колага мен кахаллан вераниега. Миллерин курду кыра пехулекке кыра кемейдағы сколалар тутырлулара тыя селин сайдитын түстюр. Онан оскола саат улаға кирер үйрүлаға халдыдын, барчан өрі көтөгүлен из дуғалардан үйерен, долгуен туран, күстәх ытыздағы хулан әгірдерәділер. Балғаннаға бастықы өрәқтәйін тыңчы 1916 сылаға начальный скола тәрілеғдін сағламыда. Онтан 2-нче ага сылтан оскола саат статуын ылбыт, үйрәк кәтен коллектива, үләли хамзы ая туталырыр. Әдәр сылайчы Петр Наумов, үлә неке сайдитын хайдах көрерін манды көрләстер. Нәлейін өте үрі индігілерін нәді кәскелерін нә, оның үсі кенгетен қаңадан оғылы бұтақ санын әлбәтен келі оны қайық, оны үлілі әбітті. Туғы арай қайсықалақ, туғы арай бік кейден бағаған ала, үзі оны үлілі әбітті. Әйілгәңі дейрі тауылыннағына бағар, бұғыра интернат күрдік оңырып. Бұ күрдік 13 же бір отау нарар балған нағала ғығыр тұтылы бұт саңа же, өйрақ кіғыта, бәхеулік әргер кейіне болан кенчәрі жаты өйраққа білеге ғуя үңіра тұрдың. Ольга Шапилова, Петр Аргынов, Сақа телевидениеті ғыз алдан.